Урамранах илтӗнекен савӑнӑҫлӑ кӗвӗ кунта уяв иккенне палӑртать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ачасене хушма кӑларма, ҫырма-вулама вӗрентекенсен професси кунне палӑртрӗҫ. Паянхи куна республикӑра 270 пин ачапа ҫамрӑк пине яхӑн вӗрентӳ учрежденине ҫӳрет. Вӗсене пӗлӳ парас тесе 22 пине яхӑн вӗрентекен тӑрӑшать. Чунне парса ӗҫлекенсене уявра палӑртса хӑварчӗҫ. Канашри, Ҫӗмӗрлери, Улатӑрти, Элӗкри, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Етӗрнери ултӑ вӗрентекен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ пулса тӑчӗ. Ачан тавракурӑмне аталантаракансем республика тулашӗнчи конкурссене хутшӑнса палӑраҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри тӑхӑр педагог Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекенсен йышне кӗрсе хӑйсен енчӗкне 200 пин тенкӗ таран хулӑмлатрӗ. Ҫакӑн пек ҫитӗннишӗн хампа пӗрле ӗҫлекен ӗҫтешсене пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫавӑн пекех хам вӗренекенсене, мӗншӗн тесессӗн пӗрле ҫак ҫитӗнӳ вӑл чӑн малтанах пирӗн пӗрле илнӗ ҫитӗнӳ. Мӗн малалла мана кӗтет? Чӑн малтанах вырӑс шкулӗсем валли чӑваш литература кӗнекисене кӑларасси. Пирӗн программа туса хатӗрленӗ-ха ӗнтӗ эпир. Ҫавӑнпа та чӑваш литератури кӗнекисене туса кӑларасси ку вӑл малли ӗҫ пирӗн. Лайӑх ӗҫлекен вӗрентӳ учрежденийӗсене республика Пуҫлӑхӗн грантне парса хавхалантарчӗҫ. 200 пин тенке тивӗҫнине ӗнентерекен сертификата 20 ача сачӗпе шкул, техникумпа училище илчӗ. Уява малалла вӗрентекенсен хорӗн концерчӗ тӑсрӗ. Ку фестиваль кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Ӑна вӗсем пултарулӑхне аталантарас, хор искусствине сарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Финалта районсемпе хуласенче ҫӗнтернӗ тӑхӑр хор тӗл пулчӗ. Ушкӑнсем виҫӗ юрӑ шӑрантарчӗҫ: чӑвашла, вырӑсла, хӑйсен профессийӗ пирки. Шкула тата вӗрентекен профессине халалланӑ юрӑ номинацире вырӑсла юрлакансенчен улатӑрсем, канашсем, шупашкарсем, патӑрьелсем, ҫӗрпӳсем тупӑшрӗҫ. Чӑвашла шӑрантаракансенчен патӑрьелсен, канашсен, хӗрлӗчутайсен, муркашсен, вӑрмарсен йышӗнче лайӑххисене суйларӗҫ. Улатӑрти тата Вӑрмарти шкулсенчи учительсен хорӗсем республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Игорь Зверев.